La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Aleluya, aleluya. Diosta yupaychay, alaba y gloria al nombre de Jesús. Gracias, Taytallay, gracias. Kuyakuynikimanta, salvaykuwasqaykikumanta, papallay, gracias. Mana merecichkaqta, Taytallay, salvaykuwankiku. Aleluya, gracias, Señor amado. Gloria al nombre de Jesús. Amén, gloria al Señor. Turillaykuna, ñañallaykuna, Dios Tayta saminchawasun. Amén. Aleluya, imat pasaron qarikunawan kunan punchawninku. Gloria al Señor. Aslla kachkanku apamuchunkiya chayraq chayamunqaku seguro. Amén. Aleluya, chaynaqa yupaychaykusunchik. Amén. Ñuqapaqa hatun bendición, privilegio ñañaykuna, turiykuna, qamkunapa ñawpaqnikichikpi sayaykuy. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa ñañanchik Paulina Huiza, Diosninchikpaq qanman preparakamun upasaykamunankamaya. Gloria al Señor, yupaychaykusunchik. Amén. Kusisqachu. Ay, manachus. Kusisqachu turiy ñañay. Yupaychay, yupaychay. Mundupiqa qaparirqanchik fiestapi, way takikuspa, ni pinqakuypas nimapas kaqchu. Gloria al Señor, payman ya yupaychasunchik. Aleluya, mundupiqa ikupas tikrakusqa. Qaparispa, Santiagopi, Huaylaspi, way imañama chayqa. Wicha qarikuna futbolpi, gol ninanpaq. Pero Dios Taytapaqya astawanraq allinta yupaychasunchik. Paypaqya astawanraq allinta. Gloria al Señor, aleluya. Takiykusunchik, gloria al Señor. Chuya Espíritu atiywan uramuy chayta que tukuy sunqumanta. Laduykipichu mana takinqa, qam takiy turiy. Laduykipichu ñañallay mana takinqa, takiy Diosninchikman. Manachum atinki makikiwan taqllakuy sunqumanta ñawichaykita wichqaykuspa. Gloria al Señor. Aleluya, takiykusunchik, amén. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan ya huntaykullawayku. Chuya Espíritu atiywan uramuy, atiynikiwan ya huntaykullawayku. Diospa hamunanta suyachkaniña, Diospa hamunanta suyachkaniña. Chanchasqa kaqkunaqa uqarisqam kanqaku, hanayman hanayman mana uraymanchu. Taytaypa kasqanman mana kutimulla, Taytaypa kasqanman. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Señor. Tayta Dios, bendecisunkichik turiykuna, ñañaykuna. Gloria a Dios, ima sumaqmi taytakunapa punchawnin. Kunan punchaw, gloria al Señor. Kay Tayta Diospa wasinpi taytakunata celebrasunchik. Gloria al Señor, aleluya. Gracias, Señor Jesús. Tayta Diospa palabranta qawaykusunchik. Gloria a Dios, kay Proverbios libropi, gloria al Señor. Turiykuna, ñañaykuna, lliw orakuqkunapas sayariykuspa. Tayta Dios manchakuywan, Tayta Dios respetaywan. Gloria a Dios, aleluya, Tayta Diospa palabran kay. Santo, gloria a Jesucristo. Proverbios 27manta puntaman. Proverbios 27 adelante. Sayarikuychik turiykuna, ñañaykuna, orakuqkuna, tiyaqkunapas Tayta Diospa palabran ñawinchaykunanchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Tariykunkichikñachu ñañaykuna? Proverbios 27 manta puntaman. Gloria a Dios. Aleluya. Tayta Diospa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpiya qawaykusunchik kay palabranta. Gloria al Señor. Ñawinchasunchik turi ñañay. Gloria a Dios. Kayna nin Tayta Dios palabran qarikunaman, caballerokunaman rimarin. Gloria a Dios. Allin ruwaq runaqa allin kawsakuypim purin. Churinkunapas kay hina, pay hina kawsaspankuqa ancha kusisqam kanqaku. Juzganan trononpi rey tiyaykuspanqa qawarillawanraqmi imam mana allintapas tarirun. Manam pipas ninmanchu sunquyta chuyancharusqayraykum mana huchayuqña kani nispaqa. Tayta Diosqa chiqninmi mana cabal pesotawan suwakuq balanzataqa. Amén. Chaykamalla palabran. Gracias, Taytay. Gracias, Señor Jesucristo. Gracias, Papay, kay palabraykimanta, Dios Taytay. Qanmi yachachiwankiku, Taytay, imayna kawsanaykupaqpas. Rimapayawankiku, Taytay, kay palabraykipi, Señor. Gracias, Taytallay, Diosnillay. Allin balanzata hinaya, Taytay, puntaman apawayku legalta, Señor, cabalta. Dios Taytallay, vidaykutaya usay, Señor, munasqaykiman hina kay wasikipi wawaykikunata, Taytay. Caballerokunapaq especialmente kay tarde mañakuni, Taytay, mañakuyki qamta, Señor. Huqari, Taytay, wawaykikunan pay, churikikuna, Dios Taytallay. Matrimoniokunatapas huqari, Señor, palabrayki rimanankupaq. Gracias, Señor. Gracias, Taytay. Sapa sunqupi bendice kay palabraykita, Señor. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. Gracias, turiykuna, ñañaykuna. Kay kamalla ñuqawan, hermananchik Victoriawan puntaman. Amén. Amén, gloria al Señor. Qarikunapaq, caballerokunapaq sumaq palabra. Amén. Hayk'ataq uyarirunchik, uyarikurunkichikchu turillaykuna. Aleluya. Chaynaqa yupaychaykusun ñañanchik Vilma Garamendi pasaykamunqa himnokunawan. Amén. Hamurqani atiy maskaqmi chay kurwan, gloria al Señor. Hamurqani atiy maskaqmi, hamurqani atiy maskaqmi, Taytay huntaway atiynikiwan. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik bendecisunkichik ñañaykuna, turiykuna. Gloria a Dios, gracias kachun Dios taytanchikman kay bendición quykuwasqanmanta. Yupaychaykusun Dios taytanchikta tukuy sunqunchikmanta kay sumaq alabanzawan. Gloria al Señor, aleluya. 183. Gloria a Jesucristo. Gloria a Dios. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa, manam imapas pisiwanqañachu. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa, manam imapas pisiwanqañachu. Sumaqllaña ikllirimuq pastokunapi, ñuqallaytaqa samaykachiwanki. Ñuqataqa pusawanki yakukunapa, sumaq hawkalla samananparaqmi. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa, manam imapas pisiwanqañachu. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa, manam imapas pisiwanqañachu. Qamqariki pasaypaqña kallachkaptinpas, ñuqallaytaqa kallpanchaykuwanki. Prometillawasqaykiman hinaraqmiki allin ñanninta pusakullawanki. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa, manam imapas pisiwanqañachu. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa, manam imapas pisiwanqañachu. Tutay tutay wayqupiña purillaspaypas, manañamiki manchakuniñachu. Ñuqawanqa kikikiraq kasqaykirayku, manapuniña manchakuniñachu. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa, manam imapas pisiwanqañachu. Dios taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa, manam imapas pisiwanqañachu. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesucristo. Ima sumaqmi Dios taytanchikman yupaychayki tukuy sunqunchikmanta. Gloria a Dios. Gloria a Jesucristo. Chaynañataq yupaychaykusuntaq kay 124. Gloria a Jesús. Aleluya. Yupay. Yupaychasqa sutiyki kachun Dios Taytay. Gloria a Dios. Tukuy pacha kamarikuq Qespichiqmi Señornillay. Tukuy pacha kamarikuq Qespichiqmi Señornillay. Chayraqmi riqsikuyki chiqap Diosmi kasqaykita. Chayraqmi riqsikuyki chiqap Diosmi kasqaykita. Karun karun purichkaqta, wañuyllanpi kawsachkaqta. Karun karun purichkaqta, wañuyllanpi kawsachkaqta. Qamlla chiqap kuyakuywan qayawanki qayllaykiman. Qamlla chiqap kuyakuywan qayawanki qayllaykiman. Chayraqmi musyakuni millay runa kallasqayta. Chayraqmi musyakuni millay runa kallasqayta. Huchallapi tuytusqayta, Jesus nillay chaskikuway. Huchallapi tuytusqayta, Jesus nillay chaskikuway. Huchallayta mayllaykuway, sunqullayta limpiaykuway. Huchallayta mayllaykuway, sunqullayta limpiaykuway. Yawarllayki chaqchusqaway, ñuqallaypaq pawamuqway. Yawarllayki chaqchusqaway, ñuqallaypaq pawamuqway. Jesuspaqñam qaykullani, Diosnillantam rikuniña. Jesuspaqñam qaykullani, Diosnillantam rikuniña. Señornillaypa wañusqanta, wiñaypaqña kawsasqanta. Señornillaypa wañusqanta, wiñaypaqña kawsasqanta. Kuyakusqay runa masi, kay pachapi waqaq masi. Kuyakusqay runa masi, kay pachapi waqaq masi. Salvaqllayta chaskikuykuy, kuska kusikunanchikpaq. Salvaqllayta chaskikuykuy, kuska kusikunanchikpaq. Aleluya. Gloria a Jesucristo. Aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytanchik yupaychaypi ñañaykuna turiykuna. Dios Taytanchik bendecisunkichik ñañaykuna turiykuna. Gloria al Señor. Ima sumaqmi Diosninchik alabay tukuy sunqumanta. Amén. Kay sumaq takikunawan. Gloria al Señor. Chaynaqa sayariykusunchik. Amén. Aleluya. Ñañanchik Anita kurukunawan hamunankama takiykusunchik. Amén. Tukuy sunqunchikmanta kaypim kachkan Diosninchik. Kaypim kachkan, aleluya, sapakamata qawawachkanchik ima sunquwan pay alabasqanchikta, ima sunquwan pay yupaychasqanchikta, aleluya. Huntaykuway taytay atiynikiwan. Huntaykuway taytay atiynikiwan. Huntaykuway taytay atiynikiwan. Huntaykuway taytay atiynikiwan. Musyayta munani kuyakuyniykita kay sunquy ukupi taytay. Musyayta munani kuyakuyniykita kay sunquy ukupi taytay. Huntaykuway taytay atiynikiwan. Huntaykuway taytay atiynikiwan. Huntaykuway taytay atiynikiwan. Huntaykuway taytay atiynikiwan. Musyayta munani kuyakuyniykita kay sunquy ukupi taytay. Musyayta munani kuyakuyniykita kay sunquy ukupi taytay. Huntaykuway taytay atiynikiwan. Tukuy sunqumanta turillallay. Aleluya. Huntaykuway taytay atiynikiwan. Huntaykuway taytay atiynikiwan. Musyayta munani kuyakuyniykita kay sunquy ukupi taytay. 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 Amén. Aleluya. Musyayta munanchik Diosninchikpa kuyakuyninta. Amén. Chaynaqa pasaykamunqa ñañanchik Anita, gloria al Señor. Amén. Aunque kunkaña chaqrakunpas mañapas yupaychasunchik aynata. Amén. Aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Dios taytanchik ñañay turiykuna saminchasunkichik. Amén. Tarikunchik ancha kusisqa Dios taytanchikpa wasinpi. Amén. Rimakuykunchik ñañanchik turinchikkuna kay redes sociales ukuntakama hawakamachkanchik. Paykunapas ñuqanchikwan kuska yupaychachkanku kusikuchkanku. Amén. Gloria a Jesús takiykusunchik Dios taytanchikman. Amén. Tukuy sunqunchikmanta ñuqapaq hatun bendición qamkunawan kuska Dios taytanchik yupaychayku. Amén. Tayta Diospa llaqtan yupaychay Diosta kusikuywan sunqumanta. Tayta Diospa llaqtan yupaychay Diosta kusikuywan sunqumanta. Huntaway atiywan atiywan atiynikiwan Chuya Espirituykita quykuway Taytay. Huntaway atiywan atiywan atiynikiwan Chuya Espirituykita huntaway Taytay. Tutapaymanta maskamusayki chayllataqmi. puntaman, amén. Amén, gloria al Señor, aleluya. Kachkanmi especialkunapas, amén. Kay sumaq punchawninpi qamkunapaq papaykuna, gloria al Señor. Chaynaqa warmachakuna pasaykamunankamaya, aleluya, takiykusunchik. Gloria al Señor, aleluya. Kusikuy punchawpim kachkanchik. Sumaq punchawpi, gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa takiykusun, amén. Sunquy ukupi, sunquy ukupi, waqaychani, waqaychani qillqaykita. Mana qipaman, mana qipaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Sunquy ukupi, sunquy ukupi, waqaychani, waqaychani qillqaykita. Mana qipaman, mana qipaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Quway atiyta, quway atiyta, quway atiyta, Dios Taytallay. Willakunaypaq, willakunaypaq, willakunaypaq qillqaykimanta. Sunquy ukupi, sunquy ukupi, waqaychani, waqaychani qillqaykita. Mana huchaman, mana huchaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Amén. Gloria al Señor. Tiyaykuychik turiykuna ñañaykuna, warmachakunapas quykunqa especialninkuta. Amén. Qamkunapaq papaykuna. Paykunam riki warmachakunam qatinchik yupinta, taytanchikpata qawanchik, munanchik pay hina kayta. Amén. Chaynaqa qamkunawan, gloria al Señor. Dios les bendiga, hermanos. Dios les bendiga más. Como mi papá, como mi papá, qué lindo sería para ser con mi papá. Como mi papá, como mi papá, qué lindo sería para ser con mi papá. Papay nikinay, Papay nikinay, ni papay nikinay. Papay nikinay, papay nikinay, rikchakuyta munani papay nikinay. Papay nikinay, Papay nikinay, rikchakuyta munani papay nikinay. Papay nikinay, papay nikinay, rikchakuyta munani papay nikinay. Como mi papá, Como mi papá, qué lindo sería para ser a mi papá. Como mi papá, como mi papá, qué lindo sería para ser a mi papá. Papay nikinay, Papay nikinay, rikchakuyta munani papay nikinay. Papay nikinay, papay nikinay, rikchakuyta munani papay nikinay, papay nikinay, Papay nikinay, Yo quiero ser como mi papá. Feliz día, papá. Amén. Haykataq kusikunkichik turiykuna ñañaykuna. Aleluya. Warmachakunapas munanmi qamkunaman takiykuyta. Amén. Gloria al Señor. Sayariykusunchik kachkantaq huk especial. Pasaykamunqaña, gloria al Señor. Jovenkunawan, damakunawan, gloria al Señor. Aleluya. Pasaykamunqaña ñañay Ceci, hermana Anita, gloria al Señor. Aleluya. Bendito sea Dios. Chaykama takiykusunchik. Amén. Aleluya. Qawa Diospa unanchasqanta. Qawa Diospa unanchasqanta. Kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qawa Diospa unanchasqanta. Qawa Diospa unanchasqanta. Qawa Diospa unanchasqanta. Kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qawa Diospa unanchasqanta. Kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qawa Diospa unanchasqanta. Mana allinqaña masyasqaña. Mana allinqaña masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspa. Mana allinqaña masyasqaña. Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspa. Mana allinqaña masyasqaña. Amén. Tiyaykuy turiykuna ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik ñañaykuna turiykuna huktawan saminchasunkichik. Amén. Kunan tuta Dios taytanchikman yupaychaykusaqku ñuqaykupas tukuy sunquykuwan. Amén. Amén. Gloria a Dios. Jehovalla michikuwani, mana ima pisillawanchu, llaqllarikuq qachukunapi, sirichikullawan ñuqata, samachikuy yakukunapi, payqa michikullawan. Almallaytam kallpanchallawan, sutillanta kuyasqayrayku, allillanta pusakullawan, wañuy llantu wayqullapiña, purisqaypi karullapipas, payllapunim ñuqawan. Ñuqallaywan kasqaykirayku, mana manchakullaniñachu, taqmallayki varallaykiwan, chaylla chaylla animallawan, imapaqta llakikullayman, qamlla kallachkaptiyki. Qamllataqmi ñuqallaypaqqa, chiqniynipa ñawpaqninpipas, mikunayta churapuwanki. Chaynapiqa wiñaypaqmi kawsasun ñañaykuna turikuna. Amén. Gloria al Señor. Taytakunapa punchawninkuna punchaw ñuqanchik celebrachkanchik. Gloria a Dios. Qamllataqmi ñuqallaypaqa chiqniyninpa ñawpaqninpipas mikhunayta churapuwanki umaymanmi churaykuwanki suma sumaq aceitekiwan kupallaymi llimpachkan Tukuy allinkunallaykiwan llapa kuyakuyllaykiwanqa sapa punchawtañam qatiwan ñuqallaypa kawsakuyllaypi Diosnillaypa wasillanpiqa wiñaypaqmi kawsasaq. Diosnillaypa wasillanpiqa wiñaypaqmi kawsasaq. Gloria a Dios, aleluya. Aykuwan kaykama ñañaykuna turikuna. Gloria al Señor. Alaba y amén. Chaynaqa sayariykusun turikuna ñañaykuna ñam chayaramunña importante. Diosninchikpa palabran uyarikuy amén. Chaypi ñawichaykita qimchikuy, gloria a Dios. Gracias Taytallay nispayki. Gracias Señor kay tutamanta, gracias. Aleluya. Kay taytakunapa punchawnin, gloria al Señor, aleluya. Imataya qam pasanki turillay. Familiaykipi qam uma kanki, aleluya. Kay wawakunapa takinpa nisqanpi hinapas. Wawakunam, gloria al Señor, qamkunata qatisunkichik, qawasunkichik, imaynaraq kachkanki. Aleluya, gloria al nombre de Jesús. Mundupiqa kanmi, gloria al Señor, llakikuyllaña. Mana allin taytakuna tomakuspanku, machakuspanku. Mana yachankuchu wawankutapas uywayta, pero ima allinmi. Kaypi, gloria al Señor, qamqa ña Diosninchikpa ñanninpi. Aleluya, Tayta Diospa consejonwan. Ñawpaqman familiayki apanaykipaq, aleluya. Rimapayaykullawayku, Taytay, parlapayawayku. Wischuy mana allinkunata, wischuy, Señor. Pisipaykunata, puñuykunata, Taytallay. Aleluya, sirvaykipa vidanta usay, Taytallay. Gracias, Señor, gracias, Padre. Amén, gloria al Señor, aleluya. Ñuqanchikwanmi chiqninchik Esther, amén. Haykataq rimakuykunchik. Amén, gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik. Ñañallaykuna, turillaykuna, amén. Amén. Haykan kusisqa Diosninchikpa wasinpi. Haykan kusi kusisqa, amén. Saludanakuychik. Saludanakuychik. Amén. Dios taytanchik saminchasunki. Amén. Kay runasimi rimaypi ñañaykuna. Amén. Kunan apakuchkanchik. Amén. Día del Padre nisqanta. Amén. Día del Padre. Gloria al Señor. Capaz wakinkuna domingopi mana chayamuyta atinqakuchu. Wawanwan, ayllunwan chaypi rimanakunqaku. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Saludanchik. Haykam saludanchik pastorninchik. Aleluya. Amén. Me olvidé. Rufino Taipe, Pastor Rufino Taipe, haykam saludankichik, amén. Paypas kay ñuqanchikpa ayllunchikmi. Kaymanta pay lluqsir haykam kusikunkichik. Kay San Pablino paypas kachkan, Tayta Dios uqarirun, aleluya, hinaspam paypas un padre de familia. No solo un padre de familia, sino un pastor. Quechuapi. Dios taytan saminchasunki. Yachan quechuata? Maymi llaqtayki papay. Huancavelica. Ah, Sonia López hamurachu manachu? Ay, Dios mío. Haykam kusikunkichik turinchik ima sutin? Nicanor Rojas. Hermano Nicanor, tayta Dios saminchasunki. Amén. Huancavelicakuna paisano chayaramun. Karu llaqtamanta. Amén. Huancavelica. Saludanchik Huancavelica llaqtata, saludanchikmi ñañaykuna Ayacucho, Cusco, Arequipa, amén. Aleyua Pedregales llaqta paykuna ñuqanchikwan, amén. Puno, Ayaviri, llaqta Bolivia, llaqta aykan kusikunkichik Bolivia llaqtawan. Tayta Dios saminchachun Bolivia llaqtata Oruro, sutiyuqta Clisa, Cochabamba, Santa Cruz, chaykunapi achkallaña runasimi rimaqkuna. Ari chaypi rimanku aymara, pero rimankutaqmi quechuata. Achka quechuata rimanku ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Tayta Diosman kachun gloria. Aleluya. Nisqaykichikpi napas kunanmi kachkan Día del Padre kay quechuapi. Amén. Taytakunapa punchawnin. Ari domingo kanqa, pero kunan ya ñuqanchik ñawpachkanchik. Amén. Kusikunaykichikpaq. Tayta Diospa qillanmi nin. Kay Salmo 103, 17. Tayta Diospa kuyakuyninqa ichaqa wiña wiñaypaqmi ñañay turiykuna. Tayta Diosqa manam kuyawanchikchu huk watallapaqchu o pachak watallapaqchu. Tayta Diospa kuyakuyninqa wiña wiñaypaqmi. Yachanaykichikmi allin ñanpi kasqaykichikta. Allin ñanpim kachkanki turillay. Allinmi kanki padre de familia. Aleluya. Kusikuy chay hatun bendición. Achkam mana wawallampas kanchu, churillampas kanchu, pero qam kachkanki wawasapa, sumaq warmiyuq wasiykipi, kusisqa kachkanki. Amén. Gloria al Señor. Ima sumaqmi kay palabra wiña wiñaypaqmi. Tayta Diosninchikpa kuyakuyninqa. Kasukuqninkunawanmi pay kachkan. Kasukuqnin Tayta Dios munan kay taytakuna mamakuna llapanchik kay qillqanta kasukunanchikta. Chay kasukuqkunawanmi pay kachkan. Amén. Allin ruwayninpas miraymanta miraykamam kanja. Kasukuptinchikqa hatun saminchasqam purisun. Amén. Hinaspapa nin, aleluya, Salmo 27, 3, 5, aleluya, herencias wawasapa kayqa. Wawanchikkunapas herenciayuq, hatun kapuqniyuq. Amén. Mañuqachu predicasaq kay tumpachata nishkaykichik kay hatun predicador kachkan kaypi. Amén. Paymi rimapayawasun kunan punchawpi. Pero rimaykukusaq, saludaykusaq, ñuqapas paykunata achkallañam saluduta apachimuwachkanchik, haykam chaskikunkichik. Amén, chaskikusun saludukunata, amén. Aleluya. Serapio Sandi, Cuscomanta. Haykam Cuscota saludanchik, Huancavelica llaqta, amén. Llapan llaqtata, Máximo Loaiza, Gutiérrez, Simón Jopa, Aide Luz, Damián Flores, Robert Nilo, Cristina Matamorros, Berta Quispe, Taita Dios Saminchachon, Eleazar Rojas, Herminia Quispe, Efraín Apari, Reina Laura, Manuela Chipana, Agustina Prudencio, Nelly Laguna, Ricardina Cóndor, Yasmín Sotacuro. Aleluya. Achkallaña llaqtakuna ñuqanchikwan. Mana atimunkuchu chayamuyta. Aleluya, pero paykunawanmi kuska kachkanchik. Amén. Makichaykichikta uqariycuychik. Tayta Diosta nisunchik papallay rimapayawayku kunan tuta. Y requema arriba vayasaya papallay. Hampa makiykipim rikukuniku. Taytay gracias kuyakuyniykimanta. Taytay pampachawayku. A veces ñuqayku mana allintachu ruwaniku. Taytay pichawayku millayta vidaykupi kaqta, sunquykupi kaqta. Chuy espíritu hamuy taytay. Gracias huykiku kay wawayki. Rufino Taypi, sirvuyki taytallay. Usay vidallanta papay. Gracias huyki. Ñuqa yachani mayna hamuqarisqaykita. Irakama arriba vayasaya. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Oh Jesús. Apoyay yanapay esposantapas wawankunatapas. Aleluya, hatun saminchasqan purichkaniku. Qampa makiykipi chaynalla uqariy taytay caballerokunata. Palabraykita paykunapas rimanankupaq. Gracias taytallay. Amén y amén. Haykam ninkichik amén. Aleluya, alabay Tayta Diosta. Ñuqayakunan presentaykusaq siervo también. Un gozo, una alegría. Haykan huktawan saludanchik. Makichanchikta uqarispa Tayta Dios makinpi. Amén. Tayta Dios saminchasun. Aleluya. Gloria a Dios. Taytanchis saminchasunki kuyasqa wawqi panikuna. Taytanchis saminchawasunchis. Amén. Gloria a Dios. Taqllakuy taytanchikman. Gloria kachun Dios taytanchisman. Amén. Chaninataq napaykunchik mamanchik Esther Castillo. Amén. Dios le bendiga, siervo Esther. Gracias kay taytanchikpa sumaq chuya wasinpi tarikusqanchikmanta. Amén. Kusisqam kachkani. Haykam kusisqa kachkanchik wawqi panikuna. Mayna, mayna kusikuymi arí taytanchiswan puri. Kichaykusunchik taytanchispa chulla qillqanta tukuy sunqunchikwan. Gloria a Dios. Gracias kachun Dios taytanchikman. Kay Salmos nisqan librota qhawaykusunchik. Salmos 1. Gracias kachun taytanchikman. Salmos capítulo 1. Gloria a Cristo. Verso 1. Dios ayapa, Dios churipa, Santo Espiritumpa sutinpi. Taytanchik bendicichun chuya palabranta. Gracias, papay. Mayna kusisqam mana allin runakunapa umachakuyninta mana chaskiq runaqa. Mayna payqa manam huchasapa runakunapa kawsasqanpipas purinchu. Nitaqmi Diosmanta burlakuqkunawanpas hukllawakunchu. Chayna runaqa Tayta Diospa kamachikuyninpim kusikun. Tayta Diospa kamachikuyninpim tuta punchaw yuyaymanan. Chayna runaqa yarqapa patanpi plantasqa sacha hinam, timpullanpi ruruq sacha hinam. Llaqinkunapas manam chakinchu, tukuy ima ruwasqanpas allinmi lluqsin. Mana allin runakunam ichaqa wayrapa apasqan qupa hina kanqaku. Chayna runakunaqa juicio punchawpipas manam hatarimunqakuchu. Manataqmi chuya runakunapa huñunakuyninmanpas yaykunqakuchu. Tayta Diosmi riqsin chuya runakunapa imaynam kawsasqantaqa. Mana allin ruwaqkunam ichaqa puchukanqaku. Tayta Diospa palabra. Aleluya. Makillita uqarikusunchik. Aleluya. Gracias Taytayni, gracias papay. Kaypim kachkan Dios Taytanchik. Aleluya. Aleluya. Gracias papayni, gracias. Papanchik aparamuwanchik wasinman. Papanchik hukllawaykuwanchik sumaq wasinman. Imamanchik hamurqanchik. Ñuqa hamurqani bendición chaskikuq. Hamurqani pay yupaychaq. Aleluya. Hamurqani adoraq. Aleluya. Makinchikta uqarikusunchik. Uqarikuy altoman. Aleluya. Adoraykusun taytanchista. Yupaychasun taytanchista. Chaytam taytanchik munan qanmanta ñuqamanta. Aleluya. Alabaq, yupaychaq, qhari warmi. Sunqumanta. Chuya espiritupi. Aleluya. Kayqa almay, kayqa viday, kayqa sunquy, papay, kayqa kawsayni. Adoraykim, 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 papay, adoraykim, adoraykim, adoraykim. Adoraykim ni, adoraykim papayay. Gloria, gloria kachun hanman. Gloria kachun hanman, aleluya. Taytanchik chaskichun yupaychasqanchista. Hanaq pachamanmi chayanan yupaychasqanchik. Taytanchikman, aleluya, hayanman. Siminchista kicharispa yupaychaykusunchis. Aleluya, ratullapas. Yupaychaykim taytay. Gracias, papá, y gracias. Tay. Haykatam kuyayki. Tay, tay. Haykatam kuyayki. Tay, tay. Anchatam kuyayki. Tay, tay. Anchatam kuyayki. Tay, tay. Anchatam kuyayki. Tay, tay. Anchatam kuyayki. Mana qanwan imaynaraq kayman. Mana qanwan wañurullaymansi. Mana qanwan imaynaraq kayman. Mana qanwan wañurullaymansi. Qanmi kawsayta quwanki. Aleluya. Vidayta chinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi mana qanwan. Aleluya. Mana qanwanqa wañurullaymansi. Mana qanwan imaynaraq kayman. Mana qanwan wañu. Adoray, adorasunchis. Papayay, adorayki. Adorayki, papay. Gloria kachun qanman. Chuya Dios, chuya Dios, chuya Dios, chuya Dios. Chuya Dios, atiyniyuq Dios, atiyniyuq Dios. Aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Oh, gloria a Cristo. Gloria, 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 aleluya. Aleluya, siente presencianta. Chuya Dios. Aleluya, kaypi kachkan hallanchispi. Gloria a Jesús. Adora Kim Tayta Yupaychay Kim Tayta. Yupaychay Kim Taytacha Sutiyay Kim Chuya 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 Sutiyay Kim Chuya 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 Yupaychay Kim Tayta. Aleluya. Oh, gloria a Cristo. Yupaychay Kim Taytalla Sutiyay Kim Chuya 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 Sutiyay Kim Chuya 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 Dios. Chuya Dios, Chuya Dios, Chuya Dios, Chuya Dios. Aleluya, aleluya. Tukaykuayri papay, tukaykuay kay tutapi. Kay almay, kay almay, kay sunquy. Aleluya, hamurqanki. Llakisqachu hamurqanki, unqusqachu hamurqanki, aleluya. Jesucristo kaypi kasqa. Paskay papay, paskay watasqakunata. Sanoyachi unqusqakunata. Hatari. Adoray. Yupaychay. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Juntaway huntaway, huntaway, huntaway. Huntaway, huntaway, huntaway. Atinikiwan, atinikiwan, atinikiwan. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Gracias, papá, y gracias. Gracias, Taita, y gracias. Bendice mi palabra y quita. Adora y adorasunchis. Aleluya, Dios mío, adora y Kiko. Kaya quechua llaqtayki, papayay, adora hamuni wasiki. Bendice. Sí. Gracias, papá. Gloria kachun qamman. Gloria kachun qamman, papallay. Gloria a Jesús. Bendice palabraykita. Bendice wawaykunata. Llapallan qawakamuqkunata taytanchik saminchasun. Gloria a Dios. Tiyaykusunchik wawqi paniykuna. Amén. Tukuy sunqunchiswan. Taytanchista yupaychastin. Chuya wasipim tarikunchik. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Taytanchik palabran ari sapa punchaw rimapayawanchik. Haykatam rimapayan Dios taytanchis. Sapa punchawm rimapayawanchik Dios ninchik. Gloria a Dios. Palabrantakama. A veces sueñoyninchiktakamapas. Aleluya. Haykatam taytanchik rimapayan sapa vez siempre. Amén. Chaymi hamunchik wasinman. Porque ñuqanchismi necesitanchik taytanchikmanta sapa punchaw. Manas tantallawanchu runaq kawsan, aswanqa chuya taytayuqpa simin wawqi panikuna. Alabasun taytanchista. Mayna kusisqam mana allin runakunapa umachakuyninta mana chaskiq runaqa. Gloria a Dios. Ari, nin taytanchis kusikuymanta. Porque taytanchik munan kusisqa purikunanchikta. Taytanchik munan bendecisqa purikunanchikta. Taytanchik munan wawqi panikuna paywan kawsakunanchikta. Pero taytanchismi nin, mayna kusisqam mana allin runakunapa umachakuyninta mana chaskiq runakunaqa. Warmikunapas kay pachapi askallaña umachikuq, umachakuq runakuna kachkan saqramanta, supaymanta pantachiwananchispaq. Chay pantarachiwanchik hinaptinmi llakikuy hamun. Hamun unquy. Hamun waqay. Hamun tukuy clase. Chaymi kay mundopi runakuna karuma taytanchismanta karupi kaspa llakisqa waqastin purichkanku. Haykam purirqan chayna wawqi panikuna. Haykam mana chaynañachu purinchis kunan. Kunan purinchik kusisqallaña. Aleluya. Kunanqa gloria a Dios, taytanchis ñuqanchiswan kachkan. Amén. Chaymi taytanchis palabran niwanchik mayna kusisqam mana allin runakunapa umachaqnin mana chaskiq runaqa. Gloria a Dios. Castellano nin dichoso. Kimsa, kimsa. Gloria a Dios. Kusikuyniyuq hina. Mana kimsa veces kusikuyniyuq hina. Aleluya. A veces el mundo mana entiendinchu nin, pero paykuna waqachkan hinaspaqa kusikuchkantaq imaña chayqa ninku. Mana es que taytanchis presencian. Taytanchista agradecikunchik wawqi panikuna. Amén. Agradecido. Haykam kanchik agradecido taytanchismanta. Wañusqa, chinkasqa, llakisqa purichkaptinchikmi huk punchaw taytanchik aysaykamuwarqanchik. Mana qamchu, mana ñuqachu maskarqani taytanchista. Paymi maskawarqa, paymi qayawarqa, paymi rimapayawarqa. Aw mana kasukuchkaptiy, paymi niwarqa, hamuy wasiyman, hamuy wawallay nispa. Pantay purichkaptiy, llakisqa purichkaptiy, waqay purichkaptiy, ñawsa purichkaptiy, Jesucristo vidayman chayaramurqa. Haykam nin chayta wawqi. Aleluya. Aleluya. Ñuqa waka Italia lawman ripukuypaq pensarqani. Papelninkunapas lliwña avanzarurqa. Llaqtaytan despedikuq rini tumaq. Europeonam kasaq nispa. Italianoñam kasaq. Chunka wata rispay wakpi kaspay Amén. Italiano tikrakuruspaymi kutimusaq qullqiyuq, hinaspaymi llaqtaypi preparakusaq alcalde kanaypaq, chaytam pensarqani. Gobierno kanaypaq. Wak templota riykurusaq 28 juliota taytanchik viajita allinta apananpaq nispaymi taytanchik sumaqllata aparuwarqa wasinman. Aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Taytanchikqa mitad mensajepiqa riki. Manaña wiqiy taniy, manaña taniyta atirqaniñachu. Simiyta manaña kachukuyta munarqani, aguantarqani porque palabra, presencia de Dios, hermano. Aleluya, vidayman. Pastor Rodolfo. Gloria a Dios. Waqay taytanchik vidayman. Primera vez taytanchik vidayman. Experiencia sobrenatural. Primera vez templomanta llusqiruspay waqastin hamurqani Chusicanowan puntata Avenida Grauta construirqaku hinaptin purirqa 28 kay ladunta Chusicanokuna. Chayta tomaspay hamurqani carrota waqastin kuchupi. Aleluya, wasiypi karqa ñuqa galapi tusuq kani, mamay, papaykunam galapi tusuq. Ñuqatapas yachachiwarqa. Chaykuna gustawaq kay mundopi mana allin puriy gustawaq, gloria a Dios. Chaykunata karqa casetkuna, DVDkuna lliwta urquruspay chay tuta kañaruni llapanta waqpanikuna. Karqani religionniyuq, pero religión mana imatapas rurarqachu vidaypaq. Pero gracias a Dios, kunan chayaramun chuya qillqa, allin willakuy vidanchikman, kunanqa kusisqa, kunanqa ñawichayuqña. Haykataq ñawiyuqña kachkanchis. Aleluya. Ñawpaqta imana karqanchis, ñawsa. Mana allinta niq kanchik, allinmi nispa. Allinta niq kanchis, manam allinchu nispa. Aleluya. Aleluya. Imaynacha qam taytanchis aysayka pusamusurqanki wasinman. Imaynacha. Llapanchispam kachkan si qam chiqap Diospa wawan kanki, imaynam taytanchis vidaykiman chayamurqa. Aleluya. Gracias kachun taytanchispa wawqi-panikuna. Amén. Porque ñuqa testimoniakuna wawqi-panikuna mamanchis Estermi wasiyman hamurqa. Pero mana ñuqa kasukurqanichu. Mana. Taytanchik qhaway, rimapayawarqa cuart wasichaypi, wasi suturipa wasinpi. Imamanta ñapa entiendanichu. Taytanchik siervanta wasiman pusamurqa. As yuyarispa waqakuni. Gracias, papay. Ima ñuqa karani pusamuwarqanki sirayta wasiman. Chaypi rimapayawarqanki. Rimapayawarqanki ñuqa kasukurqanichu. Ñuqa ya sapa lunes hamuchkan pisiparuniña nispay aburrikurqaniña. Aleluya, gloria a Dios. Ñuqa Diosmanta creínim religioso, religioso, pero karqa pantasqa, ñawsa purirqani wawqipanikuna, aleluya. Allin lugarpi kachkanku wawqipanikuna, alabasun taytanchista. Gloria a Dios. Pero chay taytanchis cobrata warqa palabra vidaypi. Amén. Gracias kachun taytanchisman. Chaymi nin, kaynata, payqa manam huchasapa runakunapa kawsasqanpipas purinchu. Payqa manam purinchu. Huchasapa, gloria a Dios, kawsaq kawsaqkunapipas. Kunan qarikuna, ari Día del Padre. Haykam kachkanchik kay, amén. Papakuna, taytakuna. Ari ñuqapas kani, gracias kachun. Pichqam waway. Amén. Wañurun huk, tawallawan kachkan. Aleluya. Mayna kusisqam ari taytanchik vidanchikpi kay wawqi panikuna. Gloria a Dios. Imaynanpim kunan wichiykuchkanku, waqaskanku, fracasaskan matrimoniokuna, tayta mamakuna, taytanchispi mana purispanku, mana allin consejopi purispanku, mana allin umachaypi purispanku wawqipanikuna. Chaynam karqanchik qarikuna. Amén. Qullqita huñuq kanchik fiestapaq. Fiestapaq. Qaritukunapaq. Aleluya. Ñuqapas karuta rantiq kani, qaritukuq rinaypaq llaqtayman. Qawachun nispay. Ñawsa. Mana allin umachaypi purisqayrayku wawqipanikuna. Gracias kachun taytanchisman. Nin, nitaqmi Diosmanta burlakuqkunawanpas hukllawakunkuchu paykunaqa. Ari kay pachapi, gloria a Dios, kanmi runakuna, saqrapa usasqankuna. Amén, taytanchikmanta burlakuqkuna. Amén, gloria a Dios. A veces qam kanki taytanchipa churinña, wawanña, ari saqram uqarikamun. Humillawananchispaq, burlakusunaykipaq. Pero gloria a Dios, aleluya. Amén. Chaynam kay Diospa ñanninpi puri ari sumaqmi. Pero ñuqanchisqa manañam chay mundopi hinañachu purinchikman. Chayna runaqa Tayta Diospa kamachikuyninpim kusikun. Haykam kusikunchu wawqipanikuna? Kusikunchik taytanchispi tukuy sunqunchikwan. Qatikunchik taytanchista tukuy sunqunchikwan. Aleluya. Kusikuy. Chayna runaqa Tayta Diospa kamachikuyninpim kusikun. Gloria a Dios. Tayta Diospa kamachikuyninpim tuta punchaw yuyaymanan. Haykam yuyaymananchik taytanchispi? Yuyaymanananchis. Amén, palabranpi. Kaypi kachkan, amén, achka yachachikuy ñuqanchispaq. Gloria a Dios. Allin qhari kananchispaq, allin warmi kananchispaq, allin wawa kananchispaq, taytanchikpa kaypi kachkan palabran wawqi panikuna. Kay mundo pantasqa puriskan, kay mundo puriskan wakna mana taytanchispa yachachikuynin vidanpi kasqanrayku. Aleluya. Ari, kay pachapiraq kachkanchik. Iqawanchik ñawinchiswan. Mayna runakuna, qarikuna, warmikunapas pantasqa, huchapi, ñakasqa puriskanku. Chaymi nin Tayta Diospa kamachikuyninpis ñuqanchik tuta punchaw yuyaymanananchis. Aleluya. Tuta punchaw. Mana munarisqanchik horallachu, sino tuta punchaw. Hatarispa orakunanchis. Amén. Gloria a Dios. Punchapas taytanchisman asuykunanchis. Palabranta qawananchik, palabranta mikunanchik, allin hurmal sayananchikpaq, wawqi panikuna. Porque saqram kay pachapi engañachkan kay mundota. Supay mana allinmi engañachkan qarita warmita. Hasta cristianokunatapas. Gloria a Dios. Chaymi ñuqanchik ama karunchakunanchikchu taytanchismanta. Amam karunchakunaykichu. Si qam ñuqa karunchakurusunchis, saqram engañaruwanchisman. Supay mana allinmi engañaruwanchisman. Chaymi chay supay mana allinpa obran. Gloria a Dios. Amén. Obran. Tutay, tuta punchaw. Tuta punchaw yuyaymanananchis chayrayku. Hinaspanchik ñuqanchik imayna kasunchik wawqi-panikuna? Yarqapa patanpi plantasqa sacha hina timpullanpi ruruq sacha hinas kasunchik wawqi-panikuna, aleluya. Haykam munanchik chayna kayta? Tiempollanpi sacha hina. Imayna sacha? Rurun sumaqllataña. Imayna sacha? Yarqapatanpi kachkan verdellaña. Chaynam ñuqanchik kanchik taytanchispa ñanninpi, taytanchikpa makinpi kuyasqay wawqi panikuna. Aleluya. Mana yanqachu kaypi kachkanchik. Mana yanqachu hamurqanki. Hamurqanchik bendición chaskikuq. Y pagapusunkim taytanchis. Bendecikusunkim. Gloria a Dios. Gracias kachun taytanchisman. Gracias kachun taytanchik wawqi panikuna. Mana imanchiswan paganchikmanchu. Manam haypanchu imanchispas. Imanchikwanpas paganchis taytanchisman. Gloria a Dios. Chaymi alabananchik taytanchista. Yupaychananchik taytanchista. Tukuy sunquwanmi qatikunanchik taytanchista. Ama hukmanrayaspa, ama iskayrayaspa, ama qipata qhawarispam rinanchik taytanchispa sumaq ñanninpi kuyasqay wawqi panikuna. Aleluya. Saqra hamunqa mana allin yuyaymanaywan ñuqanchisqa ñawinchismi. Amén. Gloria a Dios. Taytanchispi kachkan. Amén. Haykapa ñawintaq taytanchispi kachkan. Taytanchispi kachkan ñuqanchis. Hinaspaqa allintam sayasunchis. Manam kasusunchu chay mana allin saqramanta hamuqkunata. Supay mana allin kunan familia, hogar. Amén. Gloria a Dios. Huk matrimoniota destruichkan. Gloria a Cristo Jesús. Porque el diablo mana munanchu huk matrimonio feliz kawsakunanta. Huk tayta mama taytanchik servikunanta mana munanchu. Qarikuna kanchik uma ñuqanchis, ¿verdad? Gloria a Dios. Mayna importante uma familiapi taytanchik servikuq uma kanman. Taytanchik kuyaq runa, taytanchik hatunchaq runa. Amén. Hinaspaqa allinta chay wasi sayanqa. Hinaspaqa taytanchikpa bendicionninmi uchiykamunqa. Aleluya. Bendito sea Jesús. Chaymi kaypi, por ejemplo, warmikuna hanawankiku ñuqaykuta, más achka kachkankichis. Qarikuna pukullam kachkanchis. Aleluya. Pero Dios le bendiga, taytanchik bendición wawqi qamta. Taytanchik bendición saminchasunki wawqi. Kaypi kachkanki, taytanchikta qatikuy, taytanchikwan juntachikuy, atiyninwan. Allinta mana allin hamuptin sayanaykipaq. Ñuqapas chaytam ruwani wawqi-panikuna. Esforzakuni. Arini churiyuqmi kanchis, necesitaniyuqmi kanchis, pero taytanchikmi proveewanchik, taytanchikmi bendecikuwanchis. Alabado sea Jesús. Tuta punchaw yuyaymanananchik Dios taytanchispi. Cultoman ama faltakunanchistu. Cultoman ama faltakunaykichu. Gloria a Dios. Ayunoman ama faltakunaykichu. Vigiliaman ama faltakunaykichu. Gloria a Cristo Jesús. Palabranta sapa punchaw waqaychananchis. Ayunakunanchis masta. Imapaq? Kay sacha hina plantasqa yarqapa patanpi hina allinta rurunanchispaq, wawqi panikuna. Haykam ruruyta munan? Ñuqa ruruyta munani. Qam munankim. Gloria a Dios. Pero imata faltasunki? Esforzakuy. Esforzakuy. Fiel. Qatikuy taytanchista. Kasukuywan, manchakuywan, tukuy sunqumanta qatikusun Dios taytanchista kuyasqay wawqi panikuna. Y papanchismi bendecikuwasunchis. Paymi punkuta kichanqa. Paymi apachimuwasunchik hanaq pachamanta bendicionta. Alabado sea Jesús, wawqi panikuna. Mayna, mayna, hatun kuyakuqmi Dios taytanchik kuyasqay wawqi panikuna. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Chayna runaqa yarqapa patanpi plantasqa sacha hinam kanqaku nispa. Taytanchik kawsaq wawqi panikuna. Kaypi kachkan. Tayta Diosta alabastin purinanchis. Yuyaymananastin. Salmos 34, qawaykusunchis. Nin kaypi, tukuy timpuya ñuqallayqa Tayta Diosta alabasaq. Mana upallaspaymi ñuqallayqa yupaychasaq. Gloria a Dios. Diospa llaqtan imayna kananchik, Tayta Dios yupaychaq, Tayta Dios yupaychaq, wawqi paniykuna, tukuy sunqunchikmanta. Tayta Diospim ñuqallayqa alabakullasaq. Llampu sunqukunapas uyarispankum kusikunqaku. Arí, ñuqanchik testimonio kananchik. Qatikunanchik taytanchista. Imaña hamuptinpas, sasachakuy hamuptinpas, unquy hamuptinpas, taytanchistam qatikunanchik sunqunchik wawaq panikuna. Nin, Tayta Diospim ñuqallayqa alabakullasaq. Llampu sunqukunapas uyarispankum kusikunqaku. Tayta Diosta huklla hatunchasun. Sutillanta llapallanchik huklla yupaychasun. Aleluya. Gloria a Cristo. Sutinta. Ima kaptinpas ima ninanchikmi? Gloria a Dios. Llakikuy hamunqa, gloria a Dios. Sasachakuy hamunqa, gloria a Dios. Wakinku qullqichanku huntasqa kaptinqa, gloria a Dios ninku. Aleluya. Amén. Pero mana kaptinqa, llakisqa. Manam qullqichu kusichiwan ñuqanchistaqa wawqipani. Taytanchismi. Manam qharichu. Manam warmichu. Manam kay pachapi imachu. Taytanchismi kusichiwanchik wawqipanikuna kay sunqunchisman, kay almanchisman. Gloria a Cristo. Aleluya. Amén. Mira, chaymi ñuqanchis ari wawanchikpaqpas familianchispaqpas kananchik testimonio. Amén. Tay Dios kuyaq. Wawayki qawasunayki qam orakunaykita. Gloria a Dios. Qawanan qhari orakuq kasqaykita. Imayna orakunkichu wasikipi manachu? Ñuqanchis kananchik ejemplo. Lliwpi. Lliwpi kuyakuq. Tay Dios alabaq, tay Dios kuyaq. Gloria a Cristo Jesús. Tay Dios kasukuq. Mana allin wischuq. Gloria a Jesús. Chaymanmi taytanchik nin tiempullanpi ruruq sacha hinam. Wa llaqinkunapas manam chakinqachu. O sea, familianchikkunapas bendecisqam kanqa. Qam bendito kanki, bendito será tu familia también. Hay que munanchay bendicionta. Esa es promesa. Chay sacha hina. Gloria a Cristo. Punkuta taytanchik kicharin. Wawanchikkunapas kusisqa purikun. Wawanchikkunapas hawka, hawkalla purikun wawqipanikuna. Ima hamuptinpas. Chayna nin chayman tiempullanpi llaqinkunapas mana chakinchu. Tukuy ima ruwasqanpas allinmi lluqsin. Tukuy ima ruwasqanpas allinmi lluqsin. Haykatam allin lluqsichkawaq vidanpi? Imam apamuwanchis allin lluqsiwaptinchis? Kusikuymi. Pich mana munanman, pich mana munanmanchu mana allin, gloria a Dios, rinanta. Mana munanchischu chayta. Munanchis imapas allin lluqsinanta. Gloria a Dios. Pero allin lluqsinanpaqqa Tayta Diostam manchakunanchis. Manchakuyniyuqmi kananchik. Sunqumantam servikunanchik Taytanchista. Hinaptinqa, gloria a Dios. Ñuqanchikmanmi hamunqa imapas allin. Bendito llusqinanchik, bendito kanqa kutiykamunanchispas. Aleluya. Aleluya. Kay pachapi arí, runakuna, warmikuna, maskanku imapas allin rinanta. Qullqipi, waqllikuypi, tumaypi, imapas kaqpi, pero mana tarinqakuchu. Haykam chayna purirqanchik waqpanikuna. Haykam chayna kawsarqanchik waqpanikuna. Manam tarirqanchikchu. Mana ñuqa nunca tarirqanichu. Tarirqani waqayta, tarirqani llakikuyta, tarirqani, gloria a Dios, unquyta. Gracias kachun Taytanchisman. Huk punchaw Taytanchik rimapayaykuwarqanchik wawqi-paniykuna. Palabran vidanchisman chayamurqa. Ima ruwasqanpas allinmi lluqsin. Gloria a Dios. Mana allin runakunam ichaqa, imanintaq? Wayrapa apasqan qupa hina kachkanku. Mana yachankuchu maypi kasqanta. Yachankuchu ni imapaq kawsasqanta. Yachankuchu ni imapaq llamkasqanta. Pero qam ñuqa yachanchik imapaq kawsakusqanchista. Pipaqtaq kawsakunchik panikuna? Dios Taytanchispaq. Gloria a Dios. Ñuqanchik, ñuqapas arí, casi 40 años. 40 watay kachkani, poquito más ya. Nini taytanchista, kay vida taytay. Wañuykunaykama. Amén. Qampaq. Qampaq. Aleluya. Fiel servikunaypaq. May nisqanpi qatikunaypaq. Gloria a Cristo. Qammi chayna sunquykita, almaykita, vidaykita qunayki taytanchisman. Wañuykunayki punchaskama servikunaykipaq wawqi paniykuna. Hinaptinqa taytanchismi punkut kicharimun. Bendicionta apachimusunki. Vidaykitam usayta qallaykunqa. Vidaykitam uqariyta qallaykunqa. Aleluya. Alabay taytanchista. Alabasun taytanchista. Gloria a Dios, gloria a Cristo. Amén. Chaytam supay mana allin mana munanchu. Chaytam supay mana allin mana munanchu aqpanikuna. Munan llakisqa purinanchita. Huk tiempo kaypi kachkanki, qipaman kutinaykita, urmanaykita. Chaymi allinta sayanayki. Amén. Qarikuna allinta sayanayki, sayananchis. Allintan sayananchis. Hamunqa necesidad. Hamunqa sasachakuy. Ojinku, desanimakurunku. Gloria a Dios. Taytanchik munan valiente kananchista. Haykam valientekuna kachkaypi? Haykam valientekuna, aleluya. Valiente. Valientekunapitaq manam huchata munanichu niqkuna. Ñuqa munani Jesucristota. Ñuqa munani chuya puriyta. Ñuqa munani hanaq pachariyta. Aleluya. Ñuqa munani paywan kawsakuyta. Aleluya. Chaytam maskananchis. Qurita hina, qullqita hina. Huk ladoykipi mana maskanchu, qam maskanayki. Huk ladoykipi mana alabanchu, qammi alabanayki, qammi yupaychanayki. Bendito Jesús. Huk ladoykipi hamun munasqan hora temploman, amam chayna qam kanaykichu. Wakinninkum chinkarunku vacacionpi kachkimaya. Chinkarunku. Wak asientokuna vacío kachkan. Maypi wawqinchik chay tiyaq kachkan. Aleluya. Kay horaqa templopi kananchik horam. Nichkani iglesia llaqtata. Haykam iglesiakuna kaypi kachkanchis? Verdadero iglesia, Diospa llaqtan, Diospa wawan, kaymi lugarniyki. Manam huk pichallapas faltakunaykichu cultuman. Kay watapi haykatan faltakurunki? Kachkanchik juniopiña. Ay, qunqarunkuna. Hukpis ñuqa chayaruni nispay nini, papay, kay wata waqaspay nini, hukchallapas mana faltakunichu, gracias. Hukchallas mana faltakunichu ayunuman, gracias. Hukchallas mana faltakunichu vigiliaman, gracias. Pero qam munarisqaykura hamunki. Munarisqaykura chinkarunki, mandakurunki. Cada rato viajachkanki llaqtaykitapas, cada rato. Imache? Imanche? Umayki haparisqaykura, saqra mandaykamusunki. Wawaymi, llaqtaymi, chakraymi, mamaymi, taytaymi. Taytamanta, wawamanta, chakramanta, imamanta masta, taytanchistam kuyananchik. Taytanchita maskananchik. Paymi ñawpaqpa rinan imamantapas, wawqi panikuna. Chaymi mandamiento, kuyaway ñuqata imamantapas llalliriqta. Masta. Wakin qusanta kuyan. Qusaymi tutara chayamun hinaptinmi yanupuniraq rik hinaspaymi tutaykaramuni mamay. Qusaykita kuyanki. Gloria a Dios. Manam ari ninchikchu chiqninnis kuyanaykim, pero masta kuyanayki taytanchista. Aleluya. Taytanchistam kuyanayki. Llamkaynikimantapas. Wakinninku chullawan kachkan. Yanqa chullichawan. Ach. Hinaspa hamunchu temploman. Imaynamá hamunki temploman, hermano? Chulliwanmi karani. Pero llamkaynikimanqa rirqankim. Trabajoykimanqa rirqanki, manam faltakurankichu. Chaypaq puntualmi kanki. Pero taytanchikwan mana puntualchu kanki. Chaynam kananchik qhari, warmi, wawqi panikuna. Palabranpim nin, yuyay manananchik tuta punchaw taytanchispi. Achikaramun, hatarirunki, ima horata hatarinki? Wakinnin hatarin 7 de la mañana, 8 de la mañana. Hatarinayki ima horata? 4 de la mañana. Orakunaykipaq. Orakunaykipaq. Aleluya. Mana puñunaykipaqchu, orakunaykipaq. Wakinkus orakuchkan nin, hinas puñuchkantaq chay, chay mana orakuychu. Orakunanchismi. Alabay taytanchista waqapanikuna. Chay, chay warmiqa, chay qhariqa ima ninmi? Chay sacha hina. Chay sacha, imayna sacha? Verdellaña. Es que hermano, taytanchik apachimuwanchik bendicionta. Chay yakuta hanaq pachamanta apachimuwanchik ese río de agua viva nin palabranpi. Vidanchispi, amén, kallpanan, vidaykipi, kallpanan, chay yaku kuyasqa waqpanikuna. Rikchan, rikchan, purinaykipaq. Amén, wiray, wiray, purinaykipaq. Allinta kallpanaykipaq, allinta peleanaykipaq. Alabay tayta waqpanikuna. Saqrawan, kay mundowan, huchawan, allinta peleanaykipaqmi juntachikunayki. Taytanchik bendicionewan. Alabado Jesús. Haykam yupaychanchik wawqipanikuna. Haykam yupaychanchik, aleluya. Ninmi palabranpi, timpullanpi ruruq sacha hinam kanqa. Preparasqa. Gloria a Dios. Saqra hamun mana allin. Gloria a Cristo. Chay sachata atinqachu manam urmachiyta. Allintam sayachkan, allin sapichasqam kachkan. Formalmi kachkan. Chay qhari hamun supay mana allin, hamun kay mundopi tentación, warmi, qullqi imapas, allintam sayanqa. Allintam sayanqa. Warmin timblikianqa chaypi warmin, qamqa allintam sayanki. Allintam sayanki. May wasipas kanchu, may qullqinchikpas kanchu, iglesia, iglesia, imanchikpas kanchu, ninqa chay warmi cobarde, qamqa allintam sayanki. Alabay taytanchista. Allintam sayanki. Qamqa ninayki, hanaq pachamantam hamunqa bendición. Qamqa ninayki, taytanchismi quwanqa. Tay Dios punkut kichanqa. Uyarisqankichik ñawsa warmi ninaykim, ari chayna warmita, ¿no? Lo creo que acá eso, ¿no? Alabanza al Señor. Alabay taytanchista panikuna. Gloria a Dios. Aún warmikunapas, wakin qarikuna mawlayarunku. Mawlakuna. Gloria a Dios. Dios mana munanchu mawla kananchista. Dios mana munanchu mawla kananchista wawqipanikuna. Kananchik valiente. ¿Sabes? Ñuqa imata ruwani wawqipanikuna. A veces mana qullqi hina kaq hinachu hinaptinmi nini. Saqra ima ninya? Mana ayuno ma kusisqa pasakuna ayuno wawqipanikuna. Más kusisqa. Fiel. Gloria a Dios. Chaypi waqani altarpi. Qullqita quway nini? No. Chuyanchaway. Juntaway masta papay. Kayqa viday, kayqa almay, kayqa sunquy. Alabaykim, yupaychaykim taytay. Gloria a Cristo. Presencia de Dios. Presencia de Dios, Santo Dios. Taytanchik kicharin punkut kikilla. Chaynam taytanchis. Dice Biblia nin, justo. Iman kichwa justo. Amén. Chay justo runaqa iñiyllawansi kawsanan. El justo vivirá por fe. Nin palabranpi. Iki wawqi panikuna, ñuqanchisqa manam ñuqanchispi hapipakunanchischu, taytanchikpi hapipakunanchis. Haykam hapipakunchis taytanchispi? Taytanchispi hapipakunayki. Munanki Diospa glorianta qhawayta? Haykam munan Diospa glorianta qhawayta? Haykam munan Diospa glorianta qhawayta? Gloria a Dios. Munanki? Kawsay iñiypi. Kawsay iñiypi. Consagrakuy. Consagrakuy, consagrakuy. Zapatoykipas tuquñapas kachun, metikuy taytanchikpi. Ama acomodakuychu. Wakin acomodachakurunku sumaqta wasichankuwan, trabajochankuwan, chaynalla, chaynalla, ayunaman hamunku munaspanku, mana hamunkuchu. Engañakuchkankim. Saqram engañasuchkanki. Hinaspam urqurusunki. Aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Taytanchik munan iñiyniyuq kananchista. Responsable Dioswan kananchista. Qam responsable Dioswan kanki. Taytanchismi ruwanqa wasinchikpipas, wawanchikpipas, ima kaqpipas waqpanikuna. Nin palabranpi, tukuy imamanta ñuqata maskaway primero. Primero maskay hanaq pachapi kaqta, wakintaqa taytanchisi quwasunchik waqpanikuna. Imatam necesitan qam? Qusunki taytanchismi. Hayka munan taytanchik qunanta? No sé imata qam maskachkanki. Ñuqa maskachkani chuya puriq kayta. Ñuqa maskachkani waqpanikuna, Tayta Diospa ñannin puriyta. Maskachkani almakuna ganayta. Maskachkani palabra willakuyta. Maskachkani taytanchik obran kicharinanta wawqipanikuna. Gloria a Dios. Qaymada maskachkanki. Gloria a Dios. Maskay taytanchista. Maskay hanaq pachapi kaqta. Chayna sacha hina allinta sayanaykipaq, rurunaykipaq wawqipanikuna. Taytanchik qayachkan quechua rimaqkunata. Tukuykusunchisña. Kaymantam ñuqanchik llusqirinanchis. Kaypim allinta rurunayki. Llaqtakunam suyawachkanchis, llaqtam qayakamuchkan. Pitaq rinqa? Aleluya. Kaqay bendición kaypi kakuchka wawqi, ma rikunki. Acá hay bendición, hermano. Kaypi bendición kakuchkan. Manayaq a veces wakinninkum anta antaraq ñawinku kachkan. Mana qawakunkuchu. Hasta culturas puñuchkanku. Imayna culto puñunku waqpani? Wak wak hawa punkupi puñukuna wasi nichkanchu? Nichkanchu? Puñukuna wasi ninchu manam riki wak punkupi aw? Manam ninchu. Nin casa de Dios. Diospa wasin hanaq pacha punku. Kaypi Dios taytanchik kachkan. Alabay waqpanikuna. Gloria a Dios. Bendicionta apachimunanpaq listo taytanchik qampaq ñuqapaqpas. Pero imayna kasunchik chayna? Gloria a Dios. Maskananchik. Maskay. Ama niychu, manam ñuqawanchu, qanwan wawqipanikuna, qanwanmi. Qamtam qaykusunku wawqipani. Ñuqa yachananchik rimayta, mana. Taytanchik qaykusun qamta. Qamta pani, aleluya. Qamta pani, aleluya. Allinta ruwanaykipaq, allinta ruwanaykipaq, allinta Taytanchik palabranta, amén, willakunaykipaqpas. Makinman churakusunchis. Ari ñuqa chayta qhawani, gracias a Dios. Kuna qhawachkaniku taytanchik obras llamk'asqaypi, taytanchik bendiciwachkanku sumaqllataña. Admirakuna waqpani. Waqayllana, viday waqayllana sapa punchaw. Llakimanta mana kusikuni. Yo digo, mucho ya Señor, le digo. Taytanchik kichari hukta, kichari hukta, kuchari. Imatapas ruwachkan sumaqllataña. Aleluya. Tukuykusunchisña, amén. Chayna runaqa juicio punchawpipas manam hatarimunqakuchu. Manataqmi chuya runakunapa huñunakuyninpipas yaykunqakuchu. Tayta Diosmi riqsin chuya runakunapa imaynan kawsasqantaqa. Manam paytaqa engañanchikmanchu. Manam payta engañanchikmanchu. Ñuqanchismi, gloria a Dios, kananchik chayna runa, chayna warmi. Gloria a Dios. Ruwanayki imatapas tukuy sunqumanta. Kay wasinman hamunki, actividadpichu kachkanki, imatapas ruwanki tayta obranpi, tukuy sunqumanta ruwakuy kuyasqay wawqipanikuna. Tukuy sunqumanta. Tukanki instrumentotachu, tukuy sunqumanta ruwakuy. Templochu limpianki, ruwakuy tukuy sunqumanta. Aleluya. Ñuqa puntata kaypi altarta limpiaq kani. Privilegio. Waqastin. Niq kani kay papay, sirvikuna, sirvikuna kaypi sayan. Waqaspay manchakuywan, manchakuywan ruwananchik imatapas. Amén. Chaytam taytanchik qayachkan. Manchakuyniyuq runa, sencillo runa, qarita, warmita. Aleluya. Kasukuq runa, warmita, taytanchik qayachkan. Bendeciwananchispaq wawqipanikuna. Amén. Kaypipas taytanchis. Responsable kasunchis, kasukuq kasunchis wawqipanikuna. Rurusunchismi, taytanchik vidaykipi ruwanqa obrata hatunta. Qammi qawanki ñawikiwan. Qammi qawanki wawqi panikuna. Gloria a Dios. Arí kaypi obrachkan taytanchis. Sayarikusunchik wawqi panikuna. Aleluya. Sayarikusunchik taytanchista makita huqarikuy. Altoman hinaspayki. Gracias niy taytanchisman. Taytanchik aparamuwanchis. Ham hamuytach munanki altarman. Hamuy. Hamuy altarman. Sayarikuy. Paniy wawqi. Jesucristo. Jesucristo kaypi kachkan. Aleluya. Aleluya. Gracias, papayni. Gracias, papay. Haykakamam kayna purisaq. Haykakamam kayna kawsasaq. Haykakamam, Señor, iskayrayasaq. Ama iskayrayaychu. Ama iskayrayaychu. Iñiyta quwayni. Iñiyta quway, papay. Iñiynikita quway, taytay. Kayqa almay. Kayqa almay, taytay. Gloria a Cristo. Gloria a Jesús. Qapariy taytanchisman. Qapariy taytanchisman. Aleluya. Chuya Diosman. Paymi aparamusurqanki. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachanki ima rurasqayta, yachanki ñan purisqayta, yachanki ima rurasqayta, yachanki ima rurasqayta. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachanki. Riqsiwanki, papay. Yachanki ñan purisqayta, Yachanki ima ruwasqayta. Yachanki ima rurasqayta. Maymanmi risaq qayllaykimanta. Maymanmi risaq. Maymanmi risaq, papay. Urqu puntanman. qispiruptipas. Chaypim kachkanki. Qhawawaskanki lamar quchaman uraykuptipas. Chaypim Kaskanki qhawawaskanki chaypim kaskanki qhawawaskanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi Qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay Sunquyman. Sumaq chuya kallpanchakuywan. Aleluya. Aleluya. Dios Taytay. Aleluya, aleluya. Mayna hatun Taytay, kayqa vidaymi, kayqa almay, kayqa almay, kayqa sunquy. Huntaykuway kay Sunquyman sumaq chuya kallpanchakuywan. Almaymi Kunayasqa. munani Qanmanta Taytay. Espirituymi qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki. Paskay watasqakunata. Paskay, paskay, paskay. Paskay, papay, paskay. Supay mana allinta. Supay mana allinta. Papay, obray vidanpi. Obray, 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 obray. Lluqsi supay mana allin. Lluqsi, lluqsi, lluqsi. Hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway. Huntaway, papay, huntaway, huntaway. Chuya, chuya Dios, chuya Dios, chuya Dios. Paskay watasqakunata. Paskawayni. Taytay, sanoyachiway. Kayqa almay. Kayqa almay. Kayqa sunquy. Oh, gloria a Dios. Gloria a Dios. Hatunmi qampa kuyakuyniyki. Adore, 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 adore. Adorasun, adorasun, adorasun. Papay kayqa vida, huntaway atiynikiwan. Huntaway atiynikiwan. Huntaway atiynikiwan. Kallpanchakuywan. Almaymi Kunayasqa. munani Qanmanta Taytay. Espirituymi Gracias, papallay. qayakamusunki. Yanapaway allin kawsanaypaq. Espíritu. Aleluya, aleluya. Qayakamusunki. Gloria a Dios. Yanapaway allin kawsanaypaq. Gracias ni Tayta Dios, ta gracia. Salvay almayta papayni. Dios taytallay. Hampi confiakuni taytay. Hampi mapipakuni. Irra la babay kimarribayasaya. Gracias, gracias. Aleluya, gracias. Aleluya, aleluya. Amén. Tayta Diosninchik saminchasunkichik sitiochaykichikman. Turillaykuna, amén. Gloria a Dios, aleluya. Kusikunchikmi, haykam kusikunchik Diosninchikpa qillqanwan. Kusikunchik ñañallaykuna, Tayta Diosmi ñuqanchikwan, amén. Tayta Diosninchikmi kuyawanchik. Gloria a Jesús, amén. Saludukuna kachkan ñuqanchikpaq, saludanchik llaqta masinchikkunatapas. Ima sumaqmi Diosninchikpa yachachikuynin ñañallaykuna. Ima allinmi kasukuy, ima allinmi sunqunchikman churay, aleluya. Amén. Salud apachimuanchik, Serapio Sandi, Tayta Dios aminchasunki, Eliazar Rojas, Herminia Quispe, Marisol Villawa, Tayta Dios aminchasunkichik, Charles, Eliazar Rojas, Andahuayla llaqtamanta haykan kusikunkichik, William Quispe, Berta Antay, Huancavelica, kunan achkallaña Huancavelica, amén. Aleluya. Aleluya, haynakunaqa, amén, Ayacucho, Arequipa, kunanñataq Huancavelica llachkallaña, haykan kusikunkichik. Amén. Aleluya, William Quispe, Berta Antay, Ángel Rafael, Vilma Cáceres, Ruth Pillaca, Margarita Rojas. Amén. Kachkanmi peticiones. Llaqta masinchikkuna sasachakuypi ñañaykuna. Mañaykukusunchik paykunapaq, makichaykichikta uqariykuchik kikiykichikpas. Sichu kachkankichik sasachakuypi Tayta Diosman asuykuy. Robert Nilo, amén. Mañakun wawankunapaq, Marisol Villalba, mamanpaq, amén. Papallay Diosllay, aleluya, kay redes sociales nisqanmantam wawaykikuna uyarin qillqaykita. Salvay almakunata Taytallay, salvay qispichiy papay. Iralabayasaya, imapaqmi taytay runakuna qullqilla maskaq, hatun tukuqlla maskaq, chayqa manbalinchu taytay, hanaq pachaman chayanapaq, taytallay salvawayku, taytay huchaykuta pampachawayku, taytallay, haway Robert Nilo, taytay pay fielmente kachkan, kay redes sociales ukumanta pay, fielmente payqa sapa punchaw taytay, saminchaykuy, haway wawankunata, turinku wayqinkunatapas, llakisqan pay, chinkasqa hina wayqinkunapas, chaymi ñuqa mañakuyki wayqiykunapaqpas, ñañaykunapaq, salvay almallanta, salvay taytay, chay huchanta limpia yawarniykiwan, churiyki Jesucristopa sutinpi mañakuyki, Marisol Villalba, mamanpas taytay, maman quizás unquchkan, imach pasachkan mamaypaq mañapuwaychik nin Marisol Villalba, aleluya, salvay ayllunta, salvay mamanta, taytay sasachakuy tiempopim kachkaniku, taytallay yanapawayku, ñawpaqman rinaykupaq, amasaykunaykupaq, taytallay, hamuy chuya espíritu niy vidayman, hamuy chuya espíritu vidayman. Amén y amén. Chaynam despedikunchik, amén. Tayta Diospa wasinmanta, aleluya, pero manam paypa hayllanmantachu, amén. Tayta Diosmi qamkunawan kachkan sapa punchaw mañakuychik, Tayta Diospa qillqanta ñawinchaychik, almaykichik kusisqa kawsananpaq, hinaspapas ama qipaman kutinanpaq. Amén y amén. Haykam despedikunchik. Gloria a Dios. Amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.